Okay, guys, let's go ahead and get started. So we're back at it again. Our spotlight today is on the makers of Tengumai sake, duh. So Shata Shuzo. So we've got some really cool things to show you today, like the inside of the brewery, the unique Koji layout that they use, and of course the basics like the history, location, and their amazing staff and sake. We'll have a mini session on Yamahai style sake making as well. And don't forget about the Q&A at the end. Let's introduce everybody and get started. Hi, my name is Ida Vuong. I am a sake specialist for a mutual trading company and Sake School of America. And we are joined by Tengumai team, Hirohisa Ogawa-san, part of the sales division. He's waving. And we're also joined by Koji Tokuda-san. He's the executive director and also director of research and development laboratories. We also have Hanayo Sakuno, who is a production division brewer. So Tokuda-san and Sakuno-san will be joining us for the Q&A, and Ogawa-san will be presenting. And last but not least, we have Kaoru Tomoyoshi. She will be translating for us today. She is a licensed tour guide based in Kobe, Japan. I'll link her Facebook in the follow-up email for you guys. So if you guys need a tour guide, call her, email her. She's also known as an official sake promoter and enthusiast. So before I hand it over to Ogawa-san and Kaoru-san, we do have a 3-minute introductory video. So let's go ahead and take a look at that.守りに入らずどんどんチャレンジしていくことを心がけていきたいと思っています。今後、蔵として、そういう伝統の味を残しつつ、常に前進してということを心がけていきたいと思っています。ヤマハイ仕込みとは乳酸発酵を伴う酒母の製造方法です。ヤマハイでこそこの土地で採れる酒米の旨味を最大限に引き出し、土地のお料理と合わせてよりうまい酒が醸せるという信念から昭和50年代に現会長と杜氏の中三郎の2人で取り組みを始めました。ワインでいうテロワール、私たちはその原点に立ち返り、現在の進んだ醸造技術をプラスして新しい味わいのお酒を作ることを信念しています。お酒造りする上で利用しているものっていうのがありまして、それが微生物なんですけれども、気温によっても左右されますし、前日までの状態によっても左右されますし、そういったいろんな要素に左右される扱いにくいところっていうのが難しいですね。でもやっぱり思った通りにうまく仕事が運んだ時なんかは達成感はその分あります。幅広い層の人にシャタ酒造のいろんなお酒を飲んでもらうのが私の一番の理想ではあるんですけども、その中でも特に私と同じ世代の人に飲んでもらうっていうのが、そういう人たちが日本酒おいしいなって言ってもらえると私もモチベーションになりますし、そこが一番目標というかなってくれたら嬉しいなって思います。2023年創立200周年を迎えます。新しい味わいを生み出そうという革新的な思い、たくさんの水と米と人の結晶が私たちの酒天狗米です。地の人に誇りに思っていただけるようなうまい酒を醸し続けていきたいと思っています。All right, that was actually a really great video, and Sakuno-san made a cameo in there. She's in there. It was so great to see the kind of environment that everybody's working in. Everybody seems really happy and they get along with each other. So it's always nice to see that, because I feel like a lot of sake videos, everybody's so serious.
All right, so I'm gonna go ahead and hand it over to Ogawa-san and Kaoru-san for presentation. はい、皆さんこんにちは。株式会社シャタ酒造営業部の小川と申します。Hi everyone, I'm Ogawa from the sales division of Shata Brewery Corporation Limited. 本日はこのような貴重な機会をいただき誠にありがとうございます。Thank you so much for this great opportunity. 短い時間ですが、どうぞよろしくお願いいたします。It's gonna be a quick one, but let me begin my presentation of the brewery. それでは早速始めたいと思います。まず会社概要についてお話しさせていただきます。Here is our outline of Shata Brewery. シャタ酒造は石川県白山市にあります。We are located in Hakusan City in Ishikawa Prefectural. 従業員は28名、当時蔵人7名、製造国数は約4000国です。Number of employees is 28. There are 7 brewers, including the Toji, and production scale is 4,000 koku, which is 420,000 liter. 製造から瓶詰め、出荷まで全てこの地で製造しております。All of the processes of sake making take place in here, from brewing to shipping. 天狗米の味わいのコンセプトは、1、米の旨味を引き出す作り、2、適度な熟成により味の落ち着きがあること、3つ目が食事をしながら飲める酒、料理の良きパートナー、これがシャタ酒造が考えるうましい酒の条件です。So here are our tasting concepts. The first one is we use the brewing method that brings umami out of the rice. And the second one is we make rounded flavor that comes from moderate aging. And third one is we make sake that pairs well with food. And those are our criteria of good sake. 天狗米の製造業として始まったのは1823年、文政6年です。来年2023年には200周年を迎えます。So our brief history, we started making sake in 1823, and next year, 2023, will mark our 200th anniversary. 写真に写っていますのは8代目代表取締役社長のシャタ和成社長です。The picture on the right is our current CEO, Kazunari Shata, the 8th generation brewery owner. 天狗米の始まりは初代当主シャタ多右衛門が日本各地を旅した際に飲んだ清酒の美味しさに感動し、自らも美味しいお酒をこの地で作りたいと思ったのが始まりです。So when Taemon Shata, the founder, traveled across Japan, he was impressed by the many regional sakes he tasted. And when he came back home here to Hakusan, he founded his own brewery and started making his own good sake. 製造業を行う前は菜種油の製造販売を行っており、製造を始まってしばらくは菜種油業と製造業の両方をしていました。Prior to sake, he was making and selling rapeseed oil. He continued the oil business for a while, even after he started the sake brewery. 実はシャタの名はこの菜種を引くために多くの水車を所有していたことが語源とされていたようです。The family name Shata consists of two kanjis. Sha is for wheel and ta is for many. Together it makes many wheels. So the name actually comes from his oil business, where he had many wheels for pressing oil from the vegetable. 天狗米の由来は昔蔵は木々に囲まれていました。ある晩風が吹くと木々の葉のすれ合う音がまるで天狗がお酒を飲んで楽しく舞を踊る様子を想像させました。天狗が飲んで楽しく舞うほどの名詞ということで天狗米と名付けられました。So here's the origin of the brand name Tengumai. Taemon founded his brewery deep in the woods,
and one night he heard leaves rustling, which made him imagine that Tengu, a long-nosed goblin of Japanese folklore, was drinking and dancing with joy. Taemon imagined that his sake is too good that even the goblin get drunk. So this is how his friend named Tengumai, or a dancing goblin, came to be. Mai is to dance in Japanese. ではここで少し石川県についてお話しします。石川県は東京から新幹線で約2時間半、本州の中央部、北に日本海、南に霊峰白山を望む自然の恵み豊かな地域です。So it takes 2 hours from Tokyo to Ishikawa by Shinkansen train. Ishikawa is in the middle of mainland Japan. Ishikawa faces the Japan Sea on the north, and sacred Mount Tohaku is to the south. There's great natural beauty in Ishikawa. 石川県は大きく加賀地区と能登地区に分けられています。白山市は加賀地区になり、加賀地区には石川県の文化、芸術、工芸の中心として、日本国内からも高い文化レベルと評価されています。So Ishikawa can be divided into 2 main areas, Kaga and Noto. Hakusan City, where we are located, belongs to the Kaga area. Kaga is renowned for its sophisticated craft culture and is the art center of Ishikawa in both traditional and modern styles. また、海も山も近く、加賀野菜や日本海で採れたブリ、ズワイガニなど品質の高い食を求めて多くの観光客が訪れます。Since we have both the sea and the mountains close by, many tourists visit the Kaga area for local vegetables and for fresh catches from the sea, such as yellowtail and snow crabs. 能登といえば、言わずと知れた能登冬至の故郷です。能登冬至については後ほどお話しします。あまり知られていませんが、実は以前は加賀冬至も存在し、天狗前でも以前は加賀冬至を招いてお酒作りをしていました。Many of us know Noto as the home of the Noto Toji Guild, which we will talk more about later. But this fact might not known well, but there used to be the Kaga Toji Guild too. We appointed Kaga Toji and made sake at Tengumai in the past. 白山市は金沢から車で約30分のところにあります。町全域が、県内最大の河川である手取川の流域であります。日本最大名山の、白山を有し、手取川が北へ流れています。So it takes 30 minutes by car from Kanazawa, the capital of Ishikawa, to Hakusan. The Tedorigawa River, the longest river in Ishikawa, runs through the city. South of the city is Mount Tohaku, one of the most beautiful mountains in Japan. The Tedorigawa River runs down towards the north to the sea. 暖流の流れる日本海の影響を受けて、全国でも降水量、降雪量が多い地域に属しています。手取川の豊富な伏流水を活用した繊維や食品、精密機械などの工場が多く、またこの水の恵みにより、白山市には5つの製造蔵があります。The warm current flows to the Japan Sea and makes the area high in rainfall and snowfall compared to other areas in Japan. The underground water is used by the 2 main industries in the city, textiles and precision machinery such as semiconductors. And the river also allows the city to have 5 sake breweries in operation. 次に天狗米の仕込み水について説明します。And next is our brewing water. シャタ酒造が酒造りで使用している水は、この敷地の地下約100メートルのところから汲み上げています。We use underground water from 100 meters below our site. 水源は霊峰白山連峰、長い年月をかけて流れ、仕込み水はもちろんのこと、蔵の蛇口からもすべてこの水を使用しています。The water source is the sacred Mount Haku. The rainwater falls in the mountain and over the years percolates through the layers of granite and flows underground.
The water is not only for brewing, but it's from our tap too. 中硬水であることから、シャタ酒造が得意とするヤマハイの酵母を作るのにとても適しています。シャタ酒造の水は、酒の大敵である鉄がほとんど検出されず、ミネラル、カルシウムやマグネシウムなどが多く含まれていることで、味わい豊かな、酒質が形成されます。The hardness of the water is moderate to hard, which is ideal for the Yamahai brewing method that we excel in. And our brewing water doesn't contain iron much, which is ideal for making sake with. The water is rich in minerals such as calcium and magnesium that brings rich flavor to sake. 次に酒米です。シャタ酒造では全量自社精米しております。Next is our sake rice. We polish our rice 100% in-house. そして主に2種類の酒米を使用しています。1つ目が500万石、2つ目が山田錦です。We mainly use two different varieties of sake rice. One is 500万石 and the other is 山田錦。シャタ酒造では主に北陸産の500万石を使用しております。特徴として、大粒で心拍が大きく麹が作りやすいと言われています。構成白が難しく、弊社では主に純米酒のお酒に使用しています。Our 500万石 is mainly from the Hokuriku region where we are located. The 500万石 rice grain has a large starchy core for easy koji making. The grain, however, is not suitable for higher polishing. Hence, we use it for making Junmai sake. 2つ目は山田錦です。酒米の王様と呼ばれる、お米で、その中でも最も質が高い兵庫県産の特 A 地区で育った山田錦を使用しています。粒が大きく、構成白に耐えることができ、雑味の元であるタンパク質が少ないことから、主に吟醸系のお酒を作るのに適しています。And Yamada Nishiki is often called the king of sake rice. We use the highest quality Yamada Nishiki from the special A designated area in Hyogo Prefecture. The grain has a big starchy core and is capable of higher polishing. Since it doesn't contain as much protein to produce off flavors, Yamada Nishiki is ideal for making ginjo type sake. 創業当時より地元加賀から杜氏と蔵人を招いて酒造りを行っていましたが、現当主の時代より高度な酒造技術を保持・持続しているという評判の能登地区の酒造技能集団能登杜氏から杜氏と蔵人を招き、より上質なお酒を作ることを目指してきました。ここでシャタ酒造の杜氏をご紹介します。We have always appointed Tojis from our local community in Kaga since we founded the brewery. However, our 7th generation brewery owner appointed a Noto Toji from Noto Peninsula in order to make even higher quality sake. Noto Toji Guild is renowned for its exceptional techniques of sake making. And here we would like to introduce you to our Tojis. まず、天狗前顧問杜氏の中三郎です。日本を代表する酒造り集団、能登杜氏の中にとりわけ秀でた技術を持つ能登四天王と呼ばれる4人の杜氏がいます。中三郎はその中の一人です。This is Saburo Naka, our senior advisor Toji. Currently, in the Noto Toji Guild, there are 4 legendary Tojis known as the Elite Four. Those 4 living legends have exceptional skills, and Naka Toji is one of them. 弊社の代名詞でもある天狗米独自のヤマハイ仕込みの製法を確立しました。彼の作る日本酒は酸と旨味のバランスが絶妙で雑味がなく、どんなお食事でも合わせられるのが特徴です。現在は顧問杜氏として月に一度、酒蔵に来ていただき、若手蔵人への、技術を指導していただいております。He established our version of the Yamahai method. The sake he makes is very well balanced in acid and umami,
and is smooth and clear, so that goes well with variety of food. Nakatoji visits us in the brewery once a month and tutors younger brewers as a senior advisor. そしてもう一人は現当時、岡田健二です。So this is Kenji Okada, our other Toji. 中三郎の下で一から酒造りを学び、20年前より杜氏として天狗前流の酒造りを引き継いでいます。岡田杜氏も能登地区の出身の杜氏です。高い造醸技術、感性を持ち、手作りにこだわり、適応することなく酒造りに取り組んでいます。He apprenticed with Nakatoji and became a Toji himself 20 years ago while succeeding Nakatoji's Yamahai method. He's also from Noto Toji Guild. His uncompromised sake making combined with exceptional brewing skills contributes a lot to our handcrafted sake making. ではここでヤマハイ仕込みについて説明をさせていただきます。Now let us explain our signature method, Yamahai. 日本酒は米、米麹、水を原料とし、それらをアルコール発酵させることで作られています。Sake is a fermented alcohol beverage made with rice, spice, koji, water, and yeast. 製造工程は主に麹作り、酒母作り、もろみ作りの3つに分けられます。その中で酒母作りは酒造りの土台となるもので、アルコールを生み出す酵母を大量に培養するものです。Sake's brewing process is roughly divided into 3 phases: koji making, yeast starter making, and moromi or fermentation mash making. Yeast starter is the key to the healthy alcohol fermentation and is the mass and pure cultivation of yeast. 酒母作りの製法には大きく分けて、Kimoto系と即醸系の2種類があります。それぞれ、酵母を大量に増殖させて、酒母を作ることは共通していますが、大きな違いは乳酸の取り入れ方です。There are 2 main types of yeast starters, the Kimoto method and the Sakuno method. The difference between those two is where the lactic acid comes from. 日本酒作りは開放状態で行われるため、酵母に悪い影響を与える雑菌がタンクに入り込む可能性があります。そこで酸に強いという酵母の性質を利用し、タンク内に酸性に保って雑菌を抑え、酵母の増殖を促すわけです。Since fermentation tanks are not sealed during the brewing process, there is a risk of bacterial contamination. Lactic acid kills off unwelcome bacteria and creates a safe environment for the sake yeast. 木本は自然界に存在する微生物を巧みに利用し、そのうちの乳酸菌を作り出す乳酸を増やして雑菌を抑えながら酵母を育てる伝統的な製法です。In the Kimoto method, lactic acid propagates naturally. This is a traditional method that uses only naturally produced lactic acid to protect the starter from undesirable bacteria. そして即醸元とは酒母を仕込む際に醸造用乳酸を添加する製法です。In the Sakuno method, on the other hand, lactic acid is manually added to the starter. ヤマハイ仕込みは、木本から製した製法で木本系酒母に分類されます。The Yamahai method is an offshoot of the Kimoto method. 木本と異なるのは、米をすりつぶす山おろしをしないという点です。The difference between Kimoto and Yamahai is that the Kimoto method uses the yama-oroshi or pole warming process. 山おろしを廃止した仕込み方法という意味で、正式名称は山おろし廃止元といい、通称ヤマハイと呼ばれるようになりました。Yamahai omits the pole warming process. Yamahai is short for Yama-oroshi Haishimoto,
or yeast starter that omits yamaoroshi? 山おろしをしなくても米麹の持つ酵素の力で米を溶かして山おろしと同様の働きを促し脂肪を作ります。The Yamahai method uses the enzymes from the Koji to dissolve the rice instead of physically grinding the ingredients. 木本仕込みは半切り桶という、浅い桶の中に米麹と、蒸し米と水を仕込み、海棒という棒で、を使ってすりつぶしドロドロの状態にして酵母菌が働きやすい、生地を作り上げます。In the Kimoto method, koji, rice, water are added to the medium-sized band and are mixed with long poles to liquefy the rice so that the yeast can work easily. The pole lamming process mashes the rice and mixes it well with the koji enzymes. 木本仕込みは、蒸し米と、米麹をすりつぶすことで米麹に含まれる酵素と、蒸し米をなじませる必要があります。Right. So, by ramming with poles, the ingredients mixed well together and koji enzymes melt into the water, and that dissolves the ingredients well. 山灰仕込みは、蒸し米をすりつぶすのではなく、あらかじめ水に麹の、酵素を溶かした水麹を使用することで、山おろしを加えなくても米麹に含まれる酵素の力で米を溶かす方法です。On the other hand, in the Yamahai method, koji and water are mixed together first, and then the steamed rice is added. By changing the mixing order, the koji's enzymes melt into the water first, and the steamed rice can be exposed to the enzymes more efficiently. 乳酸菌などの微生物の働きを利用するため、徹底した微生物管理や微妙な、温度管理など熟練した高度な技術を必要としています。The Yamahai method takes advantage of natural microorganisms that make lactic acid. However, it requires careful control of the temperature, hygiene, as well as higher brewing skills. シャタ酒造では多くの日本酒を独自の山灰仕込みで、お酒を醸しています。So today, most of our sake are made with the Yamahai method. 日本の高度成長期に効率重視、大量生産を目指す中、品質の向上と日本酒本来のうまさの追求を目指し、日本酒製造の古来の流れを持つ山おろし廃止酒母を用いた純米酒に着手しました。Back in the 1950s, when Japan was in a period of rapid economic growth, Japanese industries gravitated towards time and money-efficient production. Sake was not an exception. At Tengumai, however, we started the Yamahai method, which was opposite to the trend. Through the Yamahai method, we pursue the idea of making delicious sake that is crafted by skilled brewers and of passing on the heritage of true sake brewing traditions. 現在では日本の有名な漫画で紹介をいただいたり、世界の日本酒コンテストでも多くの賞をいただいております。Using the Yamahai method, we gained many fans. We are featured in the most popular foodies comic in Japan. We have also won many awards from international competitions. では、ここから天狗米の商品をご紹介させていただきます。まずはじめに天狗米の看板商品であります山灰仕込み純米酒です。Now, let's introduce some of our brands. The first item is Tengumai Yamahai Junmai, our flagship brand. こちらは北陸産の500万石を使用し、山灰仕込み特有の濃厚な香味と酸味の調和が取れた個性豊かな純米酒です。It uses 500万石 from Hokuriku area, and it has a bold and rich flavor unique to the Yamahai method.
well balanced in aroma and acid. 熟成による濃い黄金色は目も楽しませてくれます。タンク貯蔵で約1年から2年間熟成しております。Looks present to the eyes with the golden yellow color that comes from aging and Koji. And aging period is for a year or two, and aged in tanks and blended, and aged in tanks. こちらは常温から缶で飲んでいただくことをお勧めしております。So we recommend to drink this at room temperature to warmer temperature. ちょうど先週、ロサンゼルスインターナショナルワインコンペティションでベストオブ酒を受賞いただきました。Last week, we won the gold medal at international wine competitions, Los Angeles International Wine Competitions. これも皆さんのおかげです。この受賞を、励みに、これからも皆さんに喜んでいただけるお酒を醸していきたいと思います。And that motivates us so much, and we just appreciate everyone drinking our sake, and we will keep making a good sake for our beloved customers. 次に紹介するのはテングマイブラックです。こちらの商品の next item is Tengumai Black. Excuse me. Go ahead. こちらの商品の特徴は、約3年以上熟成貯蔵した最高の、大吟醸です。This is our premium Daiginjo sake aged more than 3 years. こちらは兵庫県産特 A 地区の山田錦を使用しております。Uses Yamada Nishiki from a special A designated area in Hyogo. こちら10度前後から、室温より、少し低い、温度で飲まれることをお勧めしております。It is best served at from 50 Fahrenheit to a bit lower than room temperature. 次は天狗米純米大吟醸50です。The next item is Tengumai Junmai Daiginjo 50. こちらの商品も、ロサンゼルスインターナショナルワインコンペティションで金賞を受賞しました。ありがとうございます。This item also won the gold medal last week from Los Angeles International Wine Competition, and we thank you. Thank you. こちらは先ほどとは真逆で、弊社の商品の中では熟成の程度を抑えた比較的軽やかなタイプの味わいが特徴の商品です。This is something totally opposite to Tengumai Black. Daiginjo 50 is a lighter Daiginjo with less aging. こちらも山田錦を使用しており、冷やから常温で、ワイングラスなどで飲んでいただくことをお勧めしております。It uses Yamada Nishiki and is best served at room temperature in a wine glass. でこちらが天狗米コモン特別純米です。And next item is Tengumai Comon 特別純米。低温でじっくりと醸され、滑らかな口当たりが特徴の特別純米酒です。Comon has a silky texture that comes from extended low temperature brewing. 名前にありますコモンとは、昔日本の普段着に用いられたコモン柄という普段の生活に寄り添うお酒、皆様にカジュアルに気軽に飲んでほしいというお酒を思いを込めて名付けました。Comon is actually a Japanese word. Comon is a traditional kimono textile pattern that is often worn in casual occasions. So we named this sake Comon because we want people to enjoy it in casual daily meals. こちらも山田錦を使用し、常温から少し冷やして飲んでいただくことをお勧めしております。It uses Yamada Nishiki and is best served at room temperature or slightly lower. そして最後にご紹介するのが天狗米うま順です。Last item is Tengumai Umajun. 天狗米の商品の中で最も辛口で
うまみを味わうことのできる商品です。Umajun is the driest and the most umami-driven sake we offer. こちらは、北陸産の500万石を使用し、常温から熱燗で飲んでいただくことをお勧めしております。It uses 500 mangoku from local Hokuriku area and is best served at room temperature to warmed to 122 Fahrenheit. 成長ありがとうございます。So that was our presentation, and thank you all so much for listening. All right. So before we move on to the brewery tour, we're going to give Ogawa-san a minute to get there. So I'm going to show you a video, but I also had some people in the chat asking to see a topographical map, I believe. You can do this with layers on Google Maps. So this is what Ishikawa Prefecture looks like. If we zoom in, where Hakusan City is right here. So this is kind of what it looks like with all the mountains. All right, let's start our video. Oops, sorry. All right, so I think Ogawa-san's in position, but it was really interesting to see the bottling because I don't think we get to see that a lot. And you actually see that they don't really like just squirt it in and make a lot of motion and bubbles. It's very smooth as it goes up. I also thought the yeast starter looked like the ultimate bubble bath. But Ogawa-san, are you ready? はい、大丈夫です。Okay, お願いします。はい、では、これから皆さんに蔵の中をご紹介させていただきます。シャタ酒造では通常、どうぞすみません。Sorry, I'm going to take you the brewery live tour from now. どうぞ。シャタ酒造では通常蔵ツアーを行っていませんが、今回は特別に皆さんを蔵の中へご案内させていただきます。
we don't usually have brewery tour for the visitors, but this is our special occasion, so I'm going to give you the insight of the brewery. 時間も限られていますので、早速始めます。まず紹介したいのが、すみません。Go ahead, どうぞ。まずご紹介したいのがこちらの建物です。This one, I'm going to start with this building. こちらはシャタ酒造の仕込み蔵である石蔵です。名前の通り、外壁が石でできています。So this brewery building is, we call it ishigura. So literally, it's made of stones. 大体ですね、大きさが縦が30センチで横1メートルぐらいの木が並んで積んで建てられています。Each stone is about 30 centimeter in height and 1 meter in wide, and we pile up those stone pieces and make this building. 昭和初期に、建造され、当初は貯蔵蔵として活用していましたが、一定の温度が保てるため、仕込み蔵にして現在に至っています。It was built in 1920s, and it was originally built as storaging warehouse. But because it has a good temperature control, we use it as brewing building now. よく見ていただくと、色の違いがあるの分かりますか？実はこの If you take a good look at it, those colors are different. Some stones are different in colors. 実はこの蔵には3つの異なった石で作られています。The building is actually made of 3 different type of stones. こちらのですね、赤っぽい色のが、金沢のトムロ石で、青っぽいのが、こちらが小松の竹ヶ原石、あと剣という地区にあります天狗石を組み合わせて建てられました。Those 3 stones comes from different areas of Ishikawa that kind of brown colored, has the most thick color ones from Kanazawa city, Kanazawa, and it's called Toburo Ishi stone. And I don't know which one, top one or bottom one, but one of them is from Komatsu area of Ishikawa, which is called Takegahara stone. And the third type of stone is from Tsurugi area of Ishikawa, which is called Tengu Ishi stone. このような建物は以前は蔵の周りによく見られましたが、最近は少なくなってきて大変貴重な建物と言えます。So we used to have this type of building, many of this type of building around the brewery, but these days we don't have much this type of building, so it's kind of rare these days. 後ほど、蔵の中もご案内します。I'm going to show you inside of this brewery later. ではちょっと移動します。Can we appreciate that Ogawa-san's running for us? 小川さん走ってくれてありがとうございます。大丈夫です。That's pretty interesting. I don't think you see a lot of buildings made with local stones nowadays. Yeah, it's funny. Ueno-san says when we did the rehearsal, this session, Ueno-san says this looks more like a distillery than a brewery. We don't have many brewery made of stones. Usually it's made of wood, or enforced concrete, but stones kind of rare. はい、すいません。ちょっと息が荒いですが、こちらがですね、精米所です。So I'm catching up my own breath, but this is the rice polishing machine. シャタ酒造は酒造りに使うすべての酒米を自社精米しています。We polish our rice 100% in-house. 1200キロの玄米を一度に、精米する機械が3台で、1800キロの玄米を一度に精米する機械が、2台、計5台の精米機を所有しています。
So this machine, the capacity 1,200 kilograms, 1,200 kilograms of rice be polished at one time. Those machines, we have 3 of those machines, and other machines can handle 1,800 kilograms of rice at one time. We have this size of machine. We have two machines of this size. So we have 5 rice polishing machines in total. 60%精米するのに約20時間から22時間、35% 精米するのに約60時間から70時間かけて精米しています。So it takes 20 to 22 hours to polish the rice down to 60%, and it takes 60 to 70 hours to polish the rice down to 35%. 精米を自社で行うことで加工による玄米量への負担を最小限に抑えて、より正確で状態の良いお米で酒造りができます。So by polishing the rice 100% in-house, we can the rice can be in a better quality and in a better condition, and also we can do the quality with consistency. で、精米所の隣にあるのがこちらが洗米機です。So right next to the polishing machine, we have rice washing machines. 精米したお米にはぬかやゴミが付着しているため、洗米する必要があります。So after polishing, rice grains still have bran, and we have to wash those away. ジェット気泡で洗い、汚れを即排除し、さらにジェットで流送までします。こちらの機械は主に吟醸に使用し、自動で洗米、浸積することができます。This machine we use for ginjo type of sake. We can wash the rice and soak the rice automatically. And not just with water, we wash the rice grains with bubbles too. で、こちらにあるのが古式です。This is koshiki pot. 私たちが食べているご飯は炊きますが、日本酒で使うお酒は蒸します。We steam sake rice, not like our table rice. Our table rice is cooked in the hot water, but sake rice we steam it. 発酵が起こりやすい状態や高温でお米を殺菌するために約100度の蒸気で蒸します。To steam rice in high temperature, we use 100 Celsius degrees steam. 1回で蒸す量は約1500キロから1700キロ。多い時で2000キロのお米を蒸すことができます。We steam rice from 1,500 kilograms to 1,700 kilograms. ごめんなさい、多い時で何キロっておっしゃいました？ 2000キロですね。2000キロ。But this pot can handle, a capacity of this pot is 2,000 kilograms tops. 古式に入れる酒米は用途ごとに仕切りを積んでいます。大吟醸の酒米は最上部に積んでお米が潰れないように気をつけます。So inside of the koshiki pot, it's divided into some layers with cloth, and we piled up different type of rice for different purpose, and we make sure ginjo type sake rice for ginjo type sake should be top of all the layers so that it won't be crushed by other rice. 弊社ではこちらの古式を使用し、下から強力で調節のしやすいボイラーを熱源とした蒸気を当ててより理想とする蒸し米を作っています。So there's a boiler outside, and there's a pipe runs underneath the koshiki pot, and that's where the steam comes from. And with having a boiler, we can control the temperature of the steam, so we can cook the steamed rice with
our ideal temperature. 出来上がったお米は、麹、脂肪、元と用途後に、ズボンに運ばれます。蒸し米を担いで運ぶこともあれば、ダクトホースからエアシューターにより運ぶこともあります。Steam is then delivered to some different rooms for different purposes. Some steam rice are carried in a plastic box and carried into a room, and some other steam rice will be blown into other rooms with air shooting pipe. こちらが室です。We are at the Koji making room. 作り酒屋において室とは麹を作る部屋のことを言います。麹作りは酒造りの工程の中で最も重要な工程になります。Koji making is the most important and critical part of sake brewing, and Koji making room is called muro in Japanese. どのような麹を作るかによって、お酒の味が変わるとも言われています。現在は作りのシーズンが終わり、何もない状態です。Different type of koji brings different flavor to sake, and since this year's brewing season has over, now the koji muro is kind of empty now. 室において48時間から55時間かけて麹は作られます。So koji making process will take 48 to 55 hours in this room. 室の中は暖房設備もありますが、麹菌が繁殖する際に発する熱で冬場でも汗が出るほどとても暖かい場所です。So Koji making room is air controlled and it kept warm. It kept warm, but during the propagation process, the chemical reaction creates a lot of heat. So that heat makes the entire room even warmer. 室で作られた麹は雑菌のさらなる繁殖を抑えるために室から出して、品を低下と水分発散をさせる必要があります。So after making koji in that koji making room, the koji needs to be dried out to keep it hygienic. So this wing is used as a drying room. シャタ酒造では1枚の麻布の上に10キロほどの麹を広げ、さらに表面積を増すために、山を作り、元麹、添え麹、中麹、留麹といった用途ごとに線を加えるなどして区別するために目印をつけています。ツアーの後に画像をお見せします。So when we dry the koji, we put a cross hem. We put the cross, and then on the cross we put 10 kilograms of koji, spread 10 kilograms of koji on the cross, and that's how we dry. And we draw unique patterns on the surface of the drying koji to distinguish the type of koji, if it's for koji for moto or if it's koji of nakazoe or tomezoe. So as you can everybody see my background? This is how the brewer drew the pattern on the surface of koji. We will show you those images more later. 続きましてこちらが仕込み蔵です。はじめに紹介した石蔵の中です。So we are actually inside of the stone brewery we show you at the beginning of the tour. And this is the main fermentation tank room. 蔵の中には28本の仕込みタンクがあり、ほとんどのお酒をこの石蔵で醸しています。We have 28 tanks here, and we make most of our sake in this building. 壁は石で、屋根は瓦で作られていて、外気温の影響はあまり左右されません。Inside is pretty well temperature controlled, and as you can see, not just exterior but interior, the walls are made of stones too. And then the roof is tiled.
So the inside of the brewery is not influenced by the temperatures or climate of outside of the brewery. タンク一つの大きさはおよそ5000リッターで、普通酒のもろみで約3週間、大吟醸のもので30日から35日の期間をかけてお酒が醸されます。So each tank can hold 100 liters of moromi, and moromi will take 3 weeks. 普通酒 category moromi takes 3 weeks for the fermentation, and ginjo category ginjo category moromi takes 30 to 35 days for the fermentation. そして最後に紹介するのがこちらの蔵です。こちらの蔵は江戸蔵と言います。Last but not least, we are inside of Edo-gura, the brewery built in Edo period. 創業当初からある蔵で弊社の中で最も歴史のある建物です。So this building was built when we were started our business. So that makes this building about 200 years old, the oldest facility in our brewery. 昔使っていた、船、お酒を絞るものと、あとですね、あと昔の酒造りの様子の写真をディスプレイしています。We shows the old pictures from old days, pictures of sake making, and then that wooden box he showed us earlier was fune, or pressing boat or moromi. It was made of wood. また2階には昔の、酒造りの道具があります。Upstairs is an attic, and we store some old tools of sake making. こちらの船は、昔使っていたもので、こちらのものの袋に物身を入れて、ここに並べ、お酒がここから出てくるものになります。We actually used this wooden fune before, and to use fune, you need a sake bag like this, and we put moromi in the bags and weighed in the fune, and at the bottom of the fune, sake is out from the bottom of the fune. はい。ちょっとバタバタしてしまいましたが、ちょっと少しの時間でしたが、天狗米がどのような場所で作られているのか、興味を持っていただければ幸いです。ぜひ、今回見た見た背景を思い出しながら、天狗米を味わっていただければ嬉しいです。So that was a quick tour from Tengumai, and then the next time you drink Tengumai, hopefully you visualize that goes inside of the brewery and enjoy our sake. So Ito-san, that was the quick tour from Kura. Yeah, did you want to show what the Koji looks like? Yes. How does it look? Do we see the pictures? We put 4 pictures of the Koji in one screen, and hope everybody can see it right now. So again, the Koji needs to be dried after propagation, and then this is how they do. They put cloth, and on the cloth they spread Koji
and then they draw unique patterns on the surface of the koji. By doing this, they can distinguish what type of koji it is. Is it degoji or it is moto or soe or naka. And also by doing this, the koji can release the moisture and heat more quickly. So, and the interesting thing is each breweries have their own design to use. So that makes this tradition very interesting. Before I saw that they were different, I actually thought they were like Tengumai wings. I thought they were like the goblin's wings. That would be lovely. I don't know. Yeah, the top right one looks like kind of wing. Yeah, I agree. All right, so as we wait for Ogawa-san to come back, I think we could probably start with some questions for Sakuno-san and Tokuda-san, if anybody has any questions. I think we had one asking, when does their brewing season start? 徳田さんと佐久野さんが、参加してくださってます。どうもこんにちは。よろしくお願いいたします。はい、お願いします。早速なんですが、製造の時期、シーズンは何月から始まるんですか？はい、ですね、年によって違うんですけれども、普通は9月頃から始まって、4月いっぱいですね。長ければ5月に及ぶこともあります。Depends on the year, but we usually start brewing from September until the end of April. But if in some year, it will be extended to May. And I guess maybe for Ogawa-san, if he knows, the fune that we just saw, Joel wants to know, how is the sake collected? Collected? Yeah, once it's pressed and it comes out of the spout. 船でね、お酒を作っていらっしゃった時に、絞り終わった後、船の下からお酒が出てくると思うんですけれども、どのようにしてそれを受けるんですかね。何を使って受けるんでしょうか。じゃあ私から答えましょうか。ですね、船はどういう面でしょう。お酒が出る場所をご覧いただいたかと思うんですけども、位置よりも低い位置にタンクを、置いておくんですね。ですから絞ったお酒はそのタンクに一旦入って、それをポンプで汲み上げるという、そういう方法を取ります。So at the bottom of the sake will be out from the bottom of the fune, but at even lower ground level there is a tank receiving the liquid from fune, and that's how we collect the liquid from the fune. And after collecting it in the tank, we pump it to the other tank, and that's how we stage it, collect and stage. Continuing with the fune, James is asking, what do they use to weigh it down and press it? I would just want to make sure they are no longer using this fune. It's just a kind of keepsake now, right? 船で絞るときに絞るというか重しを押すときに何を使ってたのかっていうのを知りたい方がいるんですけど、ちなみに船はもう今は使ってらっしゃらないですね。はい、7年ぐらい前までは使っていました。先ほどの、木でできた船ですね。はい。で上から圧力をかける方法はいろいろあります。私どもの場合は、ジャッキっていうんでしょうか、圧力を機械的に、作って、それで上からぐっと押していくというようなことですね。他の酒蔵さんですと、天秤って分かりますかね。長い大きな木、そういった方法でやっていらっしゃるところもありますけども、ほとんどは
ジャッキというか油圧ですね、を用いて、締め付けるやり方を今でもなさってます。We actually used that old wooden fune until 7 years ago, and we applied pressure with machines from the top of the fune, and that's how we squeezed the moromi bags. And Tokuda-san recognizes some other brewers most brewers use machine pressure to press the moromi bags in fune, but more some of them use tenbin or kind of, I don't know what, hammer-shaped wooden equipment or device to press the moromi bags, but not many of them use that system. All right, thank you. Another kind of sake kind of in-depth question is about their yeast. They don't use kyokai kobo, do they? And for their own special brewery yeast that they use, does it have any special characteristics, if they're allowed to tell us? お使いになっている酵母についての質問です。境界酵母は使っていらっしゃいますでしょうか。で、自社酵母を使っている場合は、その自社酵母はどのような特徴がありますか。話せる範囲で結構ですが教えてください。ですね、境界酵母もちろん使っております。境界7号、9号使っております。でそれ以外に、自社酵母っていうんでしょうか。でももともとは境界であったものもありますし、それ以外のところから入手したものもあります。そうですね、特徴というのはいろいろありますけれども、やはりうちの酒造りに、適したというんでしょうか、馴染んだ酵母がなんていうかなしら、うちの酒造りに合った酵母を、長く使い続けているということになるのかなと思いますね。はい。We use kyokai kobo too. Kyokai number 7 and kyokai number 9 are our kyokais. And then we also have ambient yeast, which propagate in our house. And then the characteristics of our ambient yeast is, it produces the flavors that we are targeting. And with those flavors, are the flavor of Tengumai, is it made to match regional preferences or to pair with regional foods? Or is it just like that is the type of sake they want to make? 天狗米のお酒の風味についてお聞きします。地元のお食事とか地元の気候に合わせたその設計になさっているんでしょうか。それともその地元云々というのは関係なくこういうお酒が作りたかったというような設計なんでしょうか。そうですね。いろんなお酒日本にありますけれども、まずあまり香りの高いお酒っていうのはお料理には合いにくいという考え方を私どもでは持っておりますので、香りよりも味わいですよね。味わいがお食事と合うようなものを作っていこうということで、それが皆さんに支持されているのではないかなというふうには考えています。そのお食事に合うということは、その加賀のお食事ということだけを念頭にしたのではない。だけではないですね。ただ加賀石川県の味わいというのは割と濃い味わい、味付けのものが多いものですから、より、それに合いやすいお酒ということで、ヤマハイ仕込みの純米酒であったり、馬純であったりもするわけかなと思いますけども、他のお酒もお食事を邪魔しないという考え方で作っておりますので、はい、どのようなお料理でも結構合うのかなというふうに考えております。なるほど。So as we already know, there are many types of sake all around Japan, and the one thing they have in mind, Tengumai has in mind, is that the sake should go well with food.
So when he talk about foods, not just Kaga foods, but regional food, that all different regional foods too. And then to go well with foods, the aroma shouldn't be that obvious. Like modest in aroma, but has a good balance in tasting flavors. That's what they are trying to, achieve. And then Tokuda-san says the Kaga regional food, local foods, tend to taste thick, tend to have thick flavors, and thick foods, rich foods, goes well with Yamahai style sake. So of course they are targeting the local food pairing too. Okay, good answer. So for Sakuno-san, how was this past brewing season, and what was she most excited to release this year? Or sake, I guess. 佐久野さんにお聞きしたいんですけれども、今年の、醸造はどうでしたか？それから今年リリースする商品とか、この商品に一番ワクワクしていますとか、なんかこの商品思い出あります今年はとか、お聞きできますか？私は、今年で4年目になるんですけども、最初の2年間は、麹室で働いていて、作業していて、麹を作っていたんですけども、今期は、ちょっと部署を変えて、分析という、お酒の状態、アルコール度数とか、酸度とか、そういうのを分析する、部署にいたので、直接お酒が酒を醸造しているところには、ちょっと正直今年は入れなかったので、どういうふうにお酒が変化していったかとかは、近くでは見れなかったんですけども、分析値とかを見てる限りでは、すごいいいお酒がたくさんできていた年なんじゃないかなと思います。So actually this year has been her 4th year in the brewery, and the first year she was in the group team of Koji making, and this year, this brewing season, she has been in the analysis room. So she was busy analyzing the condition of the products, condition of and numbers of acidity and the status of Koji and those things. So because she's stationed in the Ravel this year, she was not in the brewing team. So, but she says by judging from the numbers, she's been watching in the analysis room. This year's sake looks pretty good. So she's excited about trying those sake. That's cool. So does she every year does her location change, I guess, in the brewery or job? 毎年違うセクションでお仕事されるんですか？いや、今年だけなんですかね、分析の方がお休みを取っていたので、代理で私が作業していたんですけども、基本的には私に限らず他の部署でも、だいたい決まった方が、担当されています。The changing position doesn't happen often. Once you are assigned in a group, you are supposed to stay there for a while. But this year, the member of the analysis team took a little leave. So she filled up the position. So that's how she spent her brewing season, this brewing season in the lab. Continuing on with that same topic, with only 7 brewers during the season, how do they handle vacations and time off, I guess? For example, New Year's. I think everybody has New Year's off, though. 蔵人さんが7名というふうにご紹介いただいたんですけれども、7名しかいなくて、どうやってその醸造期に
お休みを取ったりとか、例えばお正月とかお休みできたりとかするんでしょうか？という質問です。ですね、能登の方から7名の蔵人さんが来て、あと先ほどの作野をはじめですね、若い社員が何いるのかな、6名ほどいますので、合計で13名ぐらいおりますので、休みもですね、社員作野なんかは週に1回は休んでおります。ただ能登から来ている蔵人さんたちは、週1回ではなくて、1ヶ月あるいは1ヶ月半に3日か4日続いて休む、能登に帰るわけですね。あとお正月も交代で、休みます。3日ほどは休みます。はい、以上です。So actually, 7 brewers we mentioned on the PowerPoint were from Noto Peninsula. And then we have other younger brewer, 6 of younger brewers. So together we have 13 brewers here. So they can take day off. For example, in the brewing season, Sakuno-san can have 1 day off per week. And the members from Noto Peninsula, they take 3 days or 4 days off in a row. Every 1 month or 45 days, they take 3 to 4 days off. And during the holiday season, they can take day off, 3 days day off in turn. Somebody has to be in the brewery. Yeah. So that's how it works. So I've seen a lot of mention of young brewers at Shata Shuzo, or young workers. Is there anything unique about having young workers, such as the crowdfunding thing? 若手の蔵人さんが多いというのが非常に印象的なんですが、その若手主導で何かイベントですとかプロジェクトですとかされますでしょうか？ちょうど去年、若手の蔵人を5名を中心にクラウドファンディングを行いました。その時は、地元の酒米100万石の白というお米を使って自分たちが思う日本酒を作ろうということで、若手中心に活動しました。So last year we had a project of 5 of young brewery together and made a sake with local sake rice named 100万石の白. And we fundraised by crowdfunding on the internet. And that was last year. That's pretty cool. I haven't really heard about things like that. Maybe because we're in America, but it's nice to see that a young group of brewery workers come together and make their project come true. Continuing on with the challenges, what kind of new challenges is Tengumai taking on? Like any new rices being used or any new products being made? 小川さん、天狗米さんとして新しい取り組みや新しい酒米の使用など何かチャレンジはありますか？そうですね、ちょっとこちらで一度。現在弊社では、令和元年にできました石川県オリジナル酒米100万石の白を、活用した、酒造りに挑戦しています。で石川県の農林総合研究センターで11年の歳月をかけたこちらの、100万石の白という、酒米です。So, 100万石の白 is an original sake rice grown in Ishikawa Prefectural, and it took
the Research Center of Agriculture and Forestry of Ishikawa 11 years to invent this new sake rice. かなり構成白に向いたすっきりとした味わいと、結構フルーティーで香りの高いお酒ができるのが結構特徴で、新種の酒米でありますので、お米の特徴を見ながら試行錯誤して今酒造りを行っております。今後もこの地元産の酒米を積極的に活用して、新たな味わいの天狗米のお酒を皆さんにお届けできればなと思っております。So this new sake rice can be more highly polished and it produces a smooth flavor with a fruity aroma. And because this is a new variety, we feel like we haven't fully understood its characteristics yet. And we will continue to make sake with this local rice and bring new flavors to the customers. We actually have もう商品はあるんでしたっけ？そうですね、作ってはいるんですが、今現在では県内での販売を主にしております。We already made an item made with this sake rice, but it's only available inside Ishikawa Prefecture right now. I also heard you guys have mead. You guys have been making mead. ミードも作ってらっしゃると思うんですが。はい、よくご存知ですね。もう何年になるか、10年以上前から、作り始めまして、はい、毎年少しですけども、作り続けております。はい。We started making mead and 10 years ago, and every year we make a little changes, but continuing making mead. Wow, I didn't think it was 10 years ago. I thought it was really recently, but so I want to wrap this up with just like last two questions, I think. For Sakuno-san, why do you think there are so few female brewery workers in the industry? And would you like to see more female workers or kurabito? 佐久野さんにお聞きしたいんですけど、まだ日本酒の業界、製造業界って女性の方が少ないと思います。なぜ少ないと思いますか？それからもっと女性の蔵人さん増えてほしいなって思いますか？そうですね。女性の蔵人さんは少ないですね。私も、日本酒業界に入りたいなと思って、このシャタ酒造以外にも、製造として、蔵人として働けないかっていうのを、電話で問い合わせたりとかもしたことあるんですけども、やっぱり、女性じゃなくて男性しか受け付けてないんですっていう断られたことも、正直何件かありまして、その理由として実際私が蔵人として働いてみた実感としては、やっぱり力仕事が多いっていうのは一番大きいのかなって思います。でも、実際働いてみると、なんかね、チームワークというか、一人で作業するわけではなくて、みんなで協力してすることもあるので、男性しかできないというわけではないかなと思うので、興味があれば皆さんどんどん女性の方も製造、お酒を作る仕事にどんどん携わってもらえたら嬉しいなと私は思っています。So when she wanted to join the sake brewery as a brewer, female brewer, she called up many sake breweries if they recruiting female brewers, and most of them say no, or they said only male brewer is recruited and females not accepted.
at that point. And then she wondered why. And then when she actually worked in Tengumai, she found out that the work in the brewery is pretty physically demanding. And she understands that that's why most brewers say male only. They accept male only. But she also found out that working in the brewery is a teamwork. The brewer is not work by herself or by himself. They teamed up and worked together. So being a female not necessarily the reason you give up working in the brewery. So she encouraged if there are any other female women who are interested in brewing sake, they definitely call up the brewers. Awesome. She's probably like really strong now, right? ものすごい力ついたんじゃないですか? Yes. Okay, last question, probably for Tokuda-san. Some of the viewers want to know what they think about modern style Kimoto and Yamahai coming out these days. They tend to be more Ginjo-like or Ginjo grade, very clean and fruity, but also using the lactobacillus, and also his thoughts on Shiro or Kuro Koji, as well as have they thought about using kobo shikomi, so more modern techniques basically. Would they be interested in exploring these modern styles, or do they want to strictly keep it traditional? 徳田さんにお聞きしたいんですけれども、近年木本やヤマハイでもよりモダンスタイルな木本とヤマハイ、例えばもっとクリーンなフレーバーだったりとか、お米もものすごく研いだようなお米で作る木本やヤマハイだったりとか、そういったモダンなスタイルについてどのような感想をお持ちですかっていうのが、一つ質問があります。あともう一つあるんですけど、さっきちょっと教えていただけますか。ですね、木本、ヤマハイもそうですけれども、確かにいろんなタイプの、作り方があります。これはそれぞれの酒蔵の考え方によるものでありますし、いろんなお酒ができるということは楽しいことだなと思っていますが、天狗米では、どちらかというとオーソドックスな作り方ですね。これからも続けていきたいなというふうに考えております。ですからそうですね、国内でいろんなヤマハイ純米酒というのがありますけども、あるオクラのヤマハイ純米酒は、天狗米の測上の純米酒よりも味が軽い、綺麗だとかいうこともあるんですよね。だから一概に、木本だヤマハイだという一括りにはなかなかできないんですけれども、それぞれのメーカーで明らかに差があればそれはそれでいいんじゃないかなというふうに思っております。はい。例えば日本酒の白麹を作るものとか黒麹で作るものですとか、あとはなんかもっとモダンな酵母仕込みっていう、仕込みで作るものですとか、そういうなんていうかいろんな冒険がいろんなバラエティが現在見られると思いますが、天狗米さんとしてはそういう冒険をする、あるいはまた新しいようなことをするっていうお考えはありますか？そうですね、やっていないことはないんですけれども、まだ外に出せるような白物というか商品には、なっていないという段階かなと思っておりますし、とにかくいろんなやり方でさまざまなタイプのお酒ができるっていうのはやっぱり楽しいことだなとは思いますね。はい。About modern style Kimoto and Yamahai, he admits, yeah, there is many variety of Kimoto and Yamahai, so it's not Kimoto equals to heavy and complexity, and Yamahai is gummy and more complex flavor. It's not that simple anymore. Some brewers, Yamahai is even lighter than Tengumai's Sokujo.
So Tengumai sokujo it's sokujo, but it's heavier than other brewers Yamahai. So that's kind of a new type of sake, a new variety of sake out in the market these days, and he welcomes that, and it's fun to see the variety in the market. And about new, brewing method such as white koji or black koji or kobushikomi or those new challenges, Tengumai does new Tengumai try this and that every year as a experiment batch, but none of them are good enough to release as an item, the new product. But we differently keep trying the new things. All right, that was a really interesting one. But yeah, there's a lot of variety in sake, so you just gotta find what you like. Everything varies, even though it might be Junmai Daiginjo or Kimoto or Yamahai. So thank you guys for coming, and big thank you to our Tengumai team for giving us so much of their precious time. Is there anything Tengumai team would like to say? テグマイチームの皆さん、お忙しい中、本日お時間ありがとうございました。これで終わりにするんですけれども、何か視聴者の方にメッセージがあればお願いいたします。いや本当に短い時間でしたが視聴いただいて本当にありがとうございます。これからも弊社として皆さんに喜んでいただけるようなお酒を醸してまいりたいと思います。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。Thank you so much for joining us today, and it was time was kind of limited, but we're excited to have this opportunity, and I hope everybody enjoy Tengumai sake. Thank you. Does anybody else want to say anything? お二人はいかがでしょうか。はい、今日はたくさんの方にご参加いただきましてありがとうございました。一点だけちょっとこれ見えますか？ペプタイド。はい。ペプタイド。はい。天狗米のヤマハイの味わいの特徴がこのペプタイド、ペプチドですね。これにあると思っております。ペプチドそのものの味わいというのは少し苦みがあるのが特徴なんですけれども、これがお酒のコクとかですね、味わいに深くつながっていると考えられております。キモトあるいはヤマハイで醸したお酒はこのペプタイドが多いということが分かっています。ペプタイドはこのアミノ酸が2つあるいは3つくっついたものを意味します。これからもどうぞよろしくお願いします。本日はありがとうございました。So the characteristics of Tengumai in one word is peptide. So peptide creates a bitterness. The bitterness gives the complexity and richness to Tengumai's sake. So it's essential element of the Tengumai product. So remember the peptide. And thank you so much for joining us and enjoy our product. Thank you. All right. Thank you guys so much. Just to let you guys know from the viewers, they said thank you. This is such an informative presentation and webinar. They especially enjoyed the Yamahai slides that you guys made. Those were really great, kind of helped explain things that we don't usually see. And we'll see you guys next time. Bye. Thank you. Hi, it's Ida with Sake School of America. If you enjoyed this video, be sure to give us a thumbs up or we will hold your sake hostage. This is evidence. If you want to see more content from us, be sure to hit that subscribe button and ring the notification bell so you get the latest updates when we upload our videos. And if you want to let us know what to cover next, or if you have something nice to say, be sure to leave it in the comments down below. And if you want to see more from our Brewery Spotlight series, be sure to check out the playlist. We'll see you next time.